Poda pitutulu ayat 1 ayat 6 semenon di dokuhat tadi sih. Ali anaha sayunang halupahon Poda nasianang saya diraduti rohamma akatonakku ay tabaan ni ido di ho gajang niari-ari do taon ni ngulum do dami say unang mata luson siya roham habasaon do hasitongan horuk-horuk tagonan akay turukung jala suratun akay bahem parningotan ni roham. Jadi dapotan asin ni roha doho pangatusyon na dinggak ko maradupot di bata doho colna. Marhabo sa tujahoba maho siya nasa roham. Jala unang marpangucat dia ko tupikiran mo sa diri. Say iba na matagda dinasa dalam asa iba na patigor aka dalam ima sahat na amanami na nami tapayut-ihut ma ucahahot tuhidang zamita ni opui hurus tapuji ma tuhatang napataruh hita bongot tu tahun naik barun di minggu ujuk tahun parhuliau laos parningutan dia kana modik tanggal 27 November 2025 na usal tapi gido di titik ko kuar-kuaran yang kadungan tanau modik takas majoro taparrohahon na magihutol holan na mapigi kuar ni na moding na dititik ko ni dubehida dan dititik ko dube kuarta saulat nari dan dititik ko dube kuarta dia mana ni do niotu hida di tahun na baruon adong matulu na umotikna ima parjulu tatanyakon jalata tukulima akadongata na buy tongon marasak duwi ang giat di pargugoy tu hatta jala marsihohok nasida marhabor siyaw tutuhani padua molo mangulu dubehitan waeng dan na uburju hita siya nakadongata na ujumulo mo tingin Olan alami asin rohani Tuhan jala naromik kotodo na adong dupe sakap na uli siya Tuhan bahim magol hita jala bongot tu taon na pagod patuluhon lasmarohata jala tapuji Tuhan huhut tadalani ngolu taon di bagasan panadaon na takas di dewata doho nasa papahinan doho pagka muluhonon na tikos di longo ni rohani dewata hamua kadongan na hinaholongan ni Tuhan ditotopon hagabe bido odolan pakkumasiyod di 2020 nomon pangajarion haprosyaw dito ni keluarga pengajaran iman di tengah keluarga. Jangan dipakuli itu hatta hita marhiti poda tulu ayat sada satu orongon na adong partalian na nang tumulu keluarga. Diodol hodo hinarikot ni roha di poda tulhon. Dido say dirado ti roham. Say unang taluson siya roham. Suraton akay pahen parningutan ni roham
Jala tumakas media 5 marhapo satu jahuba maho siya nasa roham. Jala unang marapangucadeak ko tu pikiramu sa diri. Alay unang jolomani gortu borat ni nama kamuduhunun lahor hata. Niani ko sa do tusi. Alay na para jolo na rumikot laho marohata tu dinggan bahasa ni dewata na mga lehor roha tu hidi. Hira surung ni hita jolma do nilihot tu hata roha tu hidi. Ang dilihon itu akan natinok pa na asing. Ay silihon-lihon na macayar kado roha itu hidi. Dinggad do rohat tay dito panibata na dinggan rohai. Rohai do tahapor siyay parmihanan nito hatta di ngulun. Di rohai do masa panibangyon. Siya rohai do luar haputusan. Jalamanot tuhot si tutulo rohai. Nasa papahenan doho pangalaho. Siya lanima takas di ontohlod di Buda 4 ayat 27. Siyan saluhut si jagauni gumudang majaga roham. Ay siya nido ruar akamual hangumun. Molo dengkar roha tarida may markite na adong las ni roha di bagay sa Tuhani. Para roha mauliyate para labas ni roha. Alay molo siga roha tarida do nangi markite na marroha-roha. Parroha diri, parroha mago, sigudang roha, sigado ng pangalaho, jaladang marpanupak tunaumi ngolu doho papahenat pe monosiga roha. Asama cetak kasmat tugu tadiyo, jalalumubi tahaguluhon na nilok ni ayat 5. Marhabosat tu jahuba mahosian nasa roha. Jala unang marapangut cadeak ko tu pikiranmu sadi. Paboto do. Budang na mga lituhi rohatta di partikyanon. Budang na mga lituhi roha ni akaiya na kotta di partikyanon. Ragad do narkuba. Judi online. Ragam ni game na manigay pikiran do roha yang kasudul no poso. Tarigot tu pangotak ni Gimon rupani menghuton organisasi kesehatan dunia mana WHO Perserikatan Bangsa-Bangsa duk sada sahid na diguari game disorder ala paguda kumar game gabi terganggu pikiran parrohau doh parmuluon si garupa. Naing malua akayana kota sian marabulun hinorhon di narkoba judi online dohot game. Mudang do perana ni keluarga majamoton akai sama dua akayana kota sian mara na bui manigay na sida. Bagas manang keluarga do sikola na marjol. Padibudilu kabor siyaw parroham doho parang ini akayanak si panupahi do uria doho parsikolan doho naas sialani ido ikut takas ngulu si partaniang keluar kusay di patubigihon hatani dewata dito panibagas monodang di jebu be akayanak ala ni parsikolan mana parkarejuar diang kana bui patubahotja diurupi hamajono do boy martangian por indai marhiti video hall tabar hatobot do hamajoni dalam pangurupion itu hata doktong marparsauran keluarga tu hata sahat tu tikion adong dua rumang ni panugu-nugu tidak dalam naso apala si panugu tu danik nasada nakoras mamula siulaon lobi sian natolak dungi nasay mangay naginuaran kekerasan verbal hata nama bahay marsak muruk madeli dohot kekerasan fisik
marhiti na mga libas manang mamukul. Marura ma ng kekerasan di roha ni denaki, molo sunelum rohanay sahat kuna magurang, buido ibiparajahat iba na musik. Nasadanari ima memanjakan berlebihan. Olo may alaradisu di siya sukup sinadongan manang gudang ni hebeng ni natorasta. Nakswa palarikot di lehon. Manangaha di bangido di lehon. O masada na mabahen na ginawarang generati strawberry. So parbuhe ni strawberry murah busuk. Generasi strawberry ima akan akoso na murah-murah si tres, murah-murah madeli, murah-murah mardabdi, kurang daya juang. Tok dia mah di hata Indonesia dohodong basonon. Dengan hikmat dari Tuhan, tugas orang tua dalam mendidik adalah tegas tanpa kekerasan dan berusaha membuat anaknya bahagia tanpa memanjakan.